Kaze turabandanya n'ikiganiro ca Weekly Bread turacaye kuri katekisimu y'abapuritain turakanijwe na Serge Spurgeon mu mwaka wa 1855 n'umugisha cyane kuba tukiri kumwe namwe mu rukurikirane rwa bino biganiro turizeye ko birabafasha na mu byumvirizanya hamwe haba mu muryango canke hagati y'abagenzi. Ikibazo ca 13 mbega abavyeyi bacu bambere bo baragumye bari uko Imana yabaremye. Ati abavyeyi bacu bambere bari bafise umwidegemvyo uhagaze ku bushake bwabo. Uwo mwidegemvyo bawukojeje nabi baragwa barakoroka bava aho bari igihe baremwa bacumura ku Mana mu kujya kucamwa kibujijwe. Dusuka twibutse ivyo abavyeyi bacu bambere ingene baguye. Mu vyibuke bari bafise ubugororotsi baremanye ubugororotsi nivyo ubugororotsi butari bwageragezwe twobwita ubugororotsi bwa mbere bumeze nka innocence bari barahawe ubuntu bukwiriye bwo babuza kugwa mu caha. Umwidegemvyo wabo ntiwari bwononekare barashobora kuwukoresha mu gukomereza muri ya eta baremwa barimwo bari bararemwe ku buryo batunganye imbere no muko bameze bubatse imbere mu mushaha, ariko kandi ivyo ntivyababuza kugwa. Imana yaremye abavyeyi bacu bambere nivyo bashobora gukomereza mu bugororotsi baremanye, ariko kandi yabaremye bameze nk'abapilote b'ubuzima bwabo bashobora gukoresha potentiel y'ingene baremanywe kugira ngo bashobore guhagarara canke kugwa. Uwo mwidegemvyo uhava ukoreshwa nabi bakagwa. Ibi dushikana ahantu twibaza tuti mbega nimba abavyeyi bacu baraguye twebwe twamaze kononwa n'icaha kandi twaremanywe intege kandi dukikujwe n'intege nke z'abandi badukikuje n'ivyaha byo badukikuje n'uburorero bubi, mbega turashobora guhagarara mu nkomezi zacu? Mbega turashobora guhagarara muri bwa bushake bwacu? Nimba abavyeyi bacu bambere baremanywe ugutungana ariko bakaba byarabananiye kurongora ubuzima bwabo ubushake no mu nkomezi zo guhitamwo ku buryo baguma uko bane bameze, mbega twebwe birashoboka yuko dushobora gukomereza mu kugororoka? Inyishu ni oya, ntibikunda. Ibi dushikana ahantu tuvuga tuti nimba abavyeyi bacu barashoboye kugwa nta wundi muntu yoshobora guhagarara kiretse yakoretse igitangaza. Ikibazo ca 14 gishaka kitwibutsa mbega abavyeyi bacu bakoze iki? Mbega icaha niki? Inyishu ni icaha ni igihe tudahwanije n'ivyagezwe vy'Imana canke tugahonyanga ivyagezwe vy'Imana. Icaha ni ikintu cyose kidahwanije n'ivyagezwe vy'Imana kandi nuguhonyanga ivyo vyagezwe vy'Imana. Naho tuko turavuga yuko icaha ari uguhonyanga ivyagezwe vy'Imana, nashaka dusukane twiyibutse yuko icaha kirenze gusa ikikogwa hanze umuntu yakoze gihushanye n'icagezwe Imana yashinze, ariko kandi icaha ni ingene umutima w'umuntu umeze imbere yuko kiba ikintu akoze. Kuko ikatekisimu hari gumenga ikwitwibutsa ivyo guhonyanga ivyagezwe mu bikogwa, ariko kandi ntiba yibagiye yuko umutima w'umuntu ari wo ubwa mbere na mbere uhetamiye icaha ku buryo uko tumeze bidahwanye n'uko Imana igomba, kandi ivyo dukora bidahwanye n'uko Imana igomba. Novuga yuko definition y'icaha ya mbere maze kubona mu buzima igakora ku mutima wanje ni definition ya John Piper, aho avuga ati mbega icaha niki. Ndaza gusoma icarico icaha mu rurimi rw'igifaransa nkuko John Piper abivuga, hanyuma ndahava nsobanura ayo majambo mu majambo magufi. Icarico icaha: qu'est-ce que le péché? Le péché, c'est ne pas honorer la gloire de Dieu. Le péché, c'est ne pas révérer la sainteté de Dieu. Le péché, c'est ne pas admirer la grandeur de Dieu. Le péché, c'est ne pas louer la puissance de Dieu. Le péché, c'est ne pas chercher la vérité de Dieu. Le péché, c'est ne pas estimer la sagesse de Dieu. Le péché, c'est ne pas adorer la beauté de Dieu. Le péché, c'est ne pas savourer la bonté de Dieu. Le péché, c'est ne pas croire en la fidélité de Dieu. Le péché, c'est ne pas obéir aux commandements de Dieu. Le péché, c'est ne pas accepter la justice de Dieu. Le péché, c'est ne pas craindre la colère de Dieu. Le péché, c'est ne pas chérir la grâce de Dieu. Le péché, c'est ne pas s'attacher à la présence de Dieu. Le péché, c'est ne pas aimer la personne de Dieu. C'est cela, le péché. Puis vous aimez Kirundi. Ati icaha ni kutubaha ubwiza bw'Imana. Icaha ni kutaha agaciro ukwera kw'Imana.
icaha ni ukudatangarira ubukuru bw'Imana, icaha ni ukudahimbaza ubushobozi bw'Imana, icaha ni ukutarondera ukuri kw'Imana, icaha ni kudaha agaciro ubwenge bw'Imana, icaha ni kutunamira ubwiza bw'Imana, icaha ni kutaryohererwa ukugerageza kw'Imana, icaha ni kutizera ubwizigwa bw'Imana, icaha ni kutumvira ivyagezwe vy'Imana, icaha ni kutubaha ukugororoka kw'Imana, icaha ni kudatinya uburake bw'Imana, icaha ni kutaha agaciro uryoherewe ubuntu bw'Imana, icaha ni kutimatanya n'ubwiza bw'Imana, icaha ni kudakunda Imana. Ico nico caha. Ikibazo 15 kirabandanya kivuga ati mbega abantu bose boba baraguye igihe Adamu agwa mu caha ca mbere? Inyishu ni isezerano Adamu yagiraniye n'Imana ntiryari ryiwe gusa, ryari ry'uruvyaro rwose, ryari ry'abazokwanduruka kuri we bose biciye mu kuvyara. Abo baracumuye muri we bagwa hamwe nawe igihe yakora icaha ca mbere. Dukwiye gutahura yuko Adamu ntiyakoze icaha gusa nk'umuntu, yakoze icaha nk'uduserukira, kandi twese yaradutwaye nk'inda muri we. Muribuka igihe biri tubwira yuko Aburahamu igihe atanze ikigira 10 kwa Melikisedeki, igitabo cyaho kitubwira yuko Lewi umwuzukuru wiwe nawe nyene yatanze ikigira 10 kwa Melikisedeki, kuko Aburahamu yabikoze nk'umurepresenta, nk'userukira umuryango wose, uruvyaro rwose rw'abiseruzo mwandurukako. Uko niko Adamu icaha akora, agikora nk'uduserukira twese. Ivyo bica bituzanira urubanza no gucibwa kwiteka nkuko nawe yaciwe kwiteka. Ikibazo ca 16 kivuga ngo mbega nimba twaragwanye na Adamu twaguye dushika hehe? Inyishu ni igihe abana b'abantu twagwa muri Adamu, twaguye mu caha kandi tugwa mu kaga. Dukwiye gutahura yuko umwana w'umuntu wese ataranavuka yaguye mu kaga k'icaha kandi agwa mu burake bw'Imana kubera sokuruza wacu igihe yagwa twagwanye nawe. Ikibazo 17 mbega uko kwandura, uko kuba abanyavyaha twaguyemwo kumeze gute? Inyishu ni uko kwandura abana b'abantu twaguyemwo kubera icaha ca Adamu kugizwe na bino bintu: ni gutsindishwa kuri twebwe kubw'icaha ca mbere Adamu yakoze, ni gutakaza ubugororotsi bwa mbere Adamu yari afise, ni kononekara muri kamere kacu kose, ivyo twokwita icaha c'inyanduruko. Kandi ibi vyose bifatanye n'ivyaha nyakuri dukora vyiruruka muri ako kamere kacu kamaze kwanduzwa n'icaha. Ibi twibutsa yuko icaha atari akabazo ry'igikorwa kitabereye gitatunganya umuntu akoze gusa, ni ingene imbere mu mutima ico caha cashikiriye uko tumeze kose, uko turi kose. Nta gikorwa na kimwe ciza gishobora kuva muri twebwe, kuko isoko nyamukuru ari uwo mutima. Igikorwa cose kivamwo iyo soko birivuga yuko yamaze kwanduzwa n'icaha. Iki ni kibazo gikomeye cyane, kuko bidushikana ahantu dutahura ko dukeneye agakiza katuvura gahereye mu isoko. Tudakeneye impinduka gusa y'inyuma, tudakeneye gusa gufata ingingo kanaka yo kuba abandi bantu bameze neza. Dukeneye gukira kandi tugakira mu isoko. Ikibazo 18 kivuga ngo mbega ako kaga, ubwo burake umwana w'umuntu yaguyemo igihe Adamu akora icaha, ubwo burake canke iyo misere imeze gute? Ati igihe abana b'abantu tugwa muri Adamu twatakaje ukunywana n'Imana, turi munsi y'uburake bwayo kandi turi munsi y'umuvumo wayo. Ni kuvuga yuko tubereye ibibi vyose bishobora kudushikira mu buzima, gushika ku rupfu ubwago, eka mbere no ku mibabaro y'ibihe tazoshira. Ndashaka mwumve akaga twaguyemwo aho nituba turanakora n'icaha. Akaga twaguyemwo ako nakaga gutakaza ubwa mbere na mbere ubucuti n'Imana, nakaga ko kugwa munsi y'uburake bw'Imana no mu muvumo wayo, nakaga ko gushobora gushikirwa n'ibibi vyose nk'inkurikizi y'icaha caje mw'isi, indwara n'ibindi, nakaga k'urupfu ubwago ko Adamu yaraguye ngo niba waje kuja camwa uzopfa, ariko kandi nakaga ko kuzobazwa ibihe vyose n'umuriro udahera. Ndashaka twiyumvire yuko umuntu wese yitwa ikiremwa muntu ari muri ako kaga, ako kaga kuko yaratakaje ubucuti n'Imana, ako kaga ko kuba uhoraho amurakiye, ako kaga kuko ibibi vyose nk'inkurikizi y'icaha bishobora kumushikira kandi bikwiye kumushikira, akaga ko gupfa, akaga ko kuzohanwa ibihe bidashira mu muriro udahera. Ndashaka twumve yuko aha hantu ariho honyene tumaze kuhashika dushobora kwambaza izina ry'Umukiza, ariko tutaremera ubwo rubanza ruri kuri twebwe dushobora kwambaza Umukiza. Ariko hariho ivyizigiro birahari. Sinimutse nyanga bushoboto nuko so mu ijuru
muhimbara kuba ubwami nziza mwese. Yemye bushobotsa ntimutinye kuko so bimuhimbara kubaho ubwami.